Hallelujah. So yesterday we were studying Matthew chapter 14 and we were studying about the storm. तो कालच्या दिसा आमी मातेवच्या हावेसवर 14 शिकताली आणि Just वादळा put in बद्दल Matthew आमी chapter शिकताली. 14, 21. And we saw how Jesus told them, 20, 22. And we saw how Jesus told them to go to the other side. आनी काल आमी पळयलें कशे भाशेन जेजू सिसांक सांगता पोलतडी वचूंक. They बावीस, also, बावीस the वर. Disciples also saw how Jesus, by the power of his word, performed a mighty miracle of feeding the multitude with 5 loaves of bread and 2 fish. तो शिसांनी पळयलें जेजू कशे भाशेन ओचोऱ्यांक करता ते उंडे वाडोवपाक आनी इतले हजार लोकांक पावोवंक दिवपाक. We also saw how Jesus constrained them or forced them to get into the ship because they did not want to go away from Jesus. आनी कशे भाशेन जेजून तांकां फोर्स केलो ते व्हड्यान चडूंक, तरी पासना तांकां जेजू कडल्यान पयस वचूंक नाका आसलें, तेन्ना पासून कशे भाशेन जेजून तांकां फोर्सावन ते व्हड्यान धाडले ते ताणें पळयल्लें. But they did obey Jesus. आनी तरी पळय आसतना सगळें तांकां वचोंक नाका आसतनाय तेणें देवाच्या उतराक मान So we दिलो. Learned that even when you are in obedience to Jesus and it is Jesus' will for you to go to the other side, before you can reach to the other side, there was a storm. तो तशेंच भाशेन तुज्या जिवितान जेन्ना जेजू तुका म्हणटा तुजें आपलें उतर दिता, तुवें हें उतर मानलां आसतलें पोलतडे वचोंक, बट पोलतडी वचचे पयलें पावचे पयलेंच तुज्या जिवितान वादळ उप्रासलें आसतलें. Hallelujah. Hallelujah. Next one, next one. 23. And we also see that Jesus sending the disciples, sending the multitude, he went to a lonely place on a mountain to be alone with his Father in prayer. आनी हेच भाशेन जेजूय लोकांक उरपोंचीक पयस धाडटा आनी आपूण एकलोच वचून एकसुरो वचून दोंगरार वचून देवा बापा लागीं मागणें करता. So we also learned yesterday why we should pray. कालच्या दिसाक आमी कित्याक मागणें करूंक जाय हेंय आमी शिकल्यात. Because the power and authority on earth is given to man. कित्याक पदवी आनी धोनीपण हे संवसाराचेर दिला तें फक्त मनशाक. God doesn't have it. देवा लागीं धोनीपण ना. He has given it to man. देवान धोनीपण मनशाक दिला. And because if God wants to interfere in anybody's life, unless that person gives permission, God cannot interfere. आनी देवाक तर आमच्या जिवितान मिसळ जावंक जाय जाल्यार फक्त त्या मनशान देवाक परवानगी दिता तेन्नाच देवाक ताचे भितर मिसळ जावंक Now जाता. Somebody will say, but what about those people who have never spoken to God and yet encountered Jesus? आनी थोडी जावं अशी म्हणटा आसतली आनी ते मनशाचें कितें जे केन्नाच देवाक उलो मारूंक ना तरी पासतना ती देवाक भेटल्यात. An example would be mine. आनी उदाहरण म्हणटा भाव आपल्याचें उदाहरण. I did not pray. भावान केन्नाच मागूंक ना. But my life got changed. पूण भावाचें जिवीत बदल्लें. Thank God for God introducing another prayer called intercession, when somebody prays on your behalf or when somebody is praying in tongues, somebody in this world somewhere, the Holy Spirit is interceding on that person's behalf and God is able to get the job done. आनी आनी एक असले मागणें आसा ताका म्हणटा आमी विनोतीचें मागणें, जंयसर तुका दुसरो जो कोण तुजे पासत मागता विनोती करता Next. आनी खंयसरूय पवित्र आत्मो असो आपल्या आत्म्यान ते दुसऱ्या पासत मागतात. Then we see that it was during the evening that these disciples went, and when they were going, everything was calm, everything was in their favor, but suddenly there rose a storm, and there was no indication of storm when they started the journey, but now came the storm, and they were fighting against the storm continuously. तर अशें आमकां दिसती पडटा की सांजचे सीस वेताले तेन्ना ती सांज जाली आसली आनी सगळें शांत तोंड आसलें, असलें कांयच कुणां नासली जंयसर वादळ येतलें अशें म्हूण तांकां कुणां कसलीच कांयच आसूंक नासलें, पूण तरी आसतना अकस्मात सगळें शांत आसतना अकस्मात वादळ सुरू जाता. Now this storm was not an ordinary storm, it beat the boat. तर The waves beat the boat and was entering the ship. हे वादळ सोंपें न्हय आसलें, हें वादळ भिरांकूळ व्हडलें आसलेलें, जंयसर तें वादळ इतलें नेटान येयलें तें आख्खेच ते होड्याक हालयल्लें, आख्खेच ते होड्याचेर मारलोलें. And the Bible clearly mentions that the wind was not in the same direction that they were heading. It would have been a benefit to them, but the wind was contrary to them. तर अशें न्हय आसलें की हें जें वारें जें येयलें वयताले ते वाटेन ते वाटेन येवंक Next. ना कित्याक ते वाटेन तर येयल्लें जाल्यार ते फुडें पावताले ते वादळान पूण ते वादळ आयलें तें उरफाटें आयलें तांकां तांच्या फुडल्यान आयलें तांकां ते दिशा जी दवरलेली वचोंक ते दिशे कडल्यान ते आड तें वादळ तांचेर आयलें. Even though Jesus knows that all these things are happening, he is still continuing to be in fellowship with his Father till the fourth watch, that is around, you can say if it is in the evening, the storm had started. Now it's 3 o'clock in the morning. The disciples have given their best. Thank God they have not taken a U-turn to come back. They are still fighting to fulfill the word of Jesus. Let's go to the other side. तर अशें आसलें की शीस इतले झुजता आसतना सगळें आपलो वावर करून नेटान ते ते वादळाचेर झुजता आसतनाय पासून जेजू थंयसरूच रावलो मागण्याकूच रावलो कित्याक सांजचे वेळार ही गजाल जाल्ली आनी बरे वेळान पासून 3 वरां पासून जेजू मागता तेन्ना पासून शीस आपले जाता तितलो प्रयत्न करीत आसले पूण तामी जे जेजून सांगलोले ते उतराक धरून रावले फाटल्या निराशी जावन फाटीं सरोंक ना पूण तेणी जाता तितलो वावर करून फुडें वचूंक तयार ते जाले. Jesus came in the fourth watch. Jesus came in the fourth watch of the night, 3 o'clock in the morning. फांत्या पारार जेजू दोऱ्याचेर चलून तांचे सोरशी आयलो. He is never late, he is always on time. जेजू केन्नाच लेट असो येना काल करून येना तो सदांच टायमार येता. But when we are struggling in life, it looks like he is very, very late. पूण आमी जेन्ना आमच्या जिवितान कश्टोता तेन्ना आमकां दिसता जेजू काल करून येता so. When Jesus already knew that this storm is going to come, why do you think Jesus must have allowed the disciples to go to the other side? तुमकां अशें कित्याक दिसता जेजू खबर आसली सिसाच्या जिवितान वादळ येतलें म्हूण जाणा आसतनाय जेजू दुसरे पलतडीक तांकां कित्याक धाडटा आसतलो? It is a wastage of energy, it's a wastage of time, it's a wastage of so many things. वादळ येता तेन्ना पलतडीक वचोंक सगळो तुजो ताकद आसा वेळ जो आसा तो सगळो वेस्ट जेन्ना तूं जाणा तुज्या जिवितान थिंगा वादळ येतलें म्हूण जाणा आसतना सगळें waste. Jesus, you could have avoided the storm. जेजून ते वादळ आसा ते काडूंक जातालें. God is more interested in our relationship. देवाक चड गरजेचें म्हणल्यार आमची ताचे कडेन सोयरीक. And Jesus, before leaving this planet Earth, wants to train, I say again, train his disciples that they begin to believe, rely and trust him. So जेजू हो संवसार सोडून वेचे पयलीं तेणें आपल्या शिसांक तयार केल्ले जाय ताचेर सोत मानूंक विस्वास दवरूंक तयार केल्ले तांकां. The last time there was a storm, he was in the boat. गेले फावटी ते तांचेर वादळ आयलें तेन्ना जेजू खूब शिसां सांगाताक आसलो. At that time also they did not wake him up first. आनी तेन्ना शिसांनी पयले सुवातेर जेजू उठोवंक ना. It is only when they were about to give up that they woke him up. आनी जेन्ना ते निराशी जावन सोडचे आसले तेन्नाच की ते शिसांनी जेजूक उठयलो. And Jesus did not speak to them first, he spoke to the storm and calmed it. आनी जेजू उठून शिसां लागीं उलोवंक ना पण तो वादळाशी उलयलो. But this time the level of difficulty or the degree of difficulty has increased. पूण हे वेळार जो तो त्रास आसलो तो व्हड आसलो, व्हड त्रास आसलो. So in our life also there are small battles in the beginning when we get born again, but God doesn't want us to be there. He wants us to grow, he wants us to become strong, and that's why he allows. He doesn't bring, but he allows certain difficulty moments to come into our life so that in all these difficulties we learn not to live by sight but by faith, that we will depend on him. तर अशें आसता की आमच्या जिवितान जेन्ना आमी नवो जल्म घेता तेन्ना जायते धाकटे धाकटे त्रास येतात. सो आनी अशें न्हय की जेजू खूद आमकां हे त्रास दिता वाडोवंक पूण तो अलाव म्हळ्यार Satan is the one who comes against you. सैतान दिता तो तुजे आड बाद जेजू ते जावंक दिता तुज्या जिवितान परवानगी अशी दिता कित्याक ताका जाय तुमी चलूंक तुमी शीस जाले जे पोळेन जियेता तशें न्हू पूण भावातान जियेता तसले शीस जाले जाय हाकाच लागून तो परवानगी दिता सैतानाक तुजे जिवितान बाद जेजू हाडिना. परवानगी दिता न्ही. See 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 he can block it and he can allow it. जेजू लागीं तें वादळ थांबोवंक जाता आनी परवानगी दिवंक जाता तुज्या जिवितान तें जावंक. Like mother, I told you yesterday, when your child falls, do you make the child stand again and make the child walk? Come on. Why? कालच्या दिसा जे भाशेन एक माय आपल्या भुरग्याक पडटा तेन्ना पोतून उबी करता ताका चलूंक जाय म्हूण सो तुमचे तुमीच तें माय करता वय की ना? In the same way, God doesn't want His children to be weak. He wants them to be strong. And where do you learn to become strong in faith? In moments of trials, where you begin to train yourself and practice, I'm not going to rely on my senses anymore. I'm going to rely on faith that comes from the Word of God. सो हेच भाशेन देवाकूय जेजूकूय जाय आमी आमच्या जिवितान ओस्कोत जाले नाका पूण ताका आमी गोड जाली जाय अशी आमी जिवंक जाय दिसती पडटा ताचेर न्हू आमचे 5 विशयाचेर धरलेलो नाका ताका बाबार पूण दिसती पडना आसतना देवाच्या उतराचेर बाबार तीर जावन गोड जावंक जेजूक आमी जाल्ली जाय. So the Bible says Jesus went to them. तर बायबल पवित्र पुस्तक म्हणटा जेजू तांचेशी गेलो. Now, Jesus did not use the natural source to go to them. तो जेजून अशें नातुराल जे कितें आसा तें उजार करूंक ना. He did not go with a boat to go and meet them. जेजून ओड्यार वचून शिसांशी वचूंक ना. He began to walk on water. जेजू चलूंक लागलो उदकाचेर. My friend, when you are going through a storm and you are not giving up, okay. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yeah, sit down. Yeah, praise God. Hallelujah. Don't worry. Each one is going through different storms of life. कांयच तुमी भियेनाका जण एकलो आपल्या जिवितान वादळांतल्यान वयताच. And the best part is, when a person is trusting in God, आनी बरें म्हणल्यार जेन्ना आमी देवाचेर विस्वास ठेवता, we have no power over the storm. आमचे लागीं पदवी ना ते वादळाचेर. Storm is much powerful than you are. तें वादळ तुज्या काय तुजे पदवेकान व्हरतें. But there's one thing we can do in the midst of the storm. But एकूच आमी आमचे वादळान करूंक जाता. The disciples did not take a U-turn. शिसांनी पोतून निराशी जावन फाटीं येवंक ना. They continued to work in the same direction that Jesus had told them in spite of the opposition. पूण शीस वावुरले तेच जेजून सांगली तीच दिशा दवरूंक जोरूय तांकां वादळ आयलें. They could see no result. शिसांक कांयच निकाल दिस्तीक पडोंक ना. But they did not give up. पूण ताणें सोडूंक ना, आशा सोडूंक ना. They were enduring it, they were persevering it, they were marching forward. बा ते तितूनच रावन तीर रावन ते फुडें वचूंक लागले. And now when their energy was dying, जेन्ना तांची सोकोत ताकत मरूंक लागली, Jesus manifested himself. जेजू खूद आपूण दाखोवन दिलो तांकां. But Jesus did not manifest himself in the natural, he manifested himself in glory. पूण जेजू तांकां भेटलो, आपणाकूच दाखयलें तेन्ना नातुराल कशें दाखोवंक ना, पूण मोहिमेवन तो तांकां भेटलो. No man has ever walked on water. कोणूच मनीस उदकाचेर चलूंक ना. Jesus manifested himself to them in glory, means in the supernatural, that they saw with their eyes that is walking on the water. जेजून खूद आपणाकूच तांकां मोहिमेवन दाखयलो म्हणल्यार सोयमा व्हरते सोयमा व्हरतो जेजू तांकां दिसती पडलो ते उदकाचेर चलून. In other words, he is saying, आनी एक उतरांनी तो म्हणटा, I am the creator. हांव तो रोसणार. At my command, म्हजे उतराचो all creation has to bow down to me. सगळे रोचनाक खाला येवंक जाय. Even the law of gravity has to bow down to me. जो एक कायदो आसा, नेम कायदो आहा हे सोयंबाचो, तो पासून खाला येवंक जाय. Imagine the waves are going up and down and Jesus is walking. समजुया की हे ल्हारां वयर सकयल येतात आनी जेजू चलता. Even the waves have to bow down to him. आनी हे वादळाक पासून वाऱ्याक पासून मानूंक जाय जेजूच्या And he's showing the disciples his glory by saying, I am in charge of all these things. But if you trust me, then everything that is coming against you will be calm in your life. तो जेजू तांकां दाखोवन दिता की म्हज्यान जाता हे वादळाक थारावंक, पूण जरी तर तुमच्या जिवितान आटाविट्यांनी तुमी तीर लावले जाल्यार तुमी हेज्याकून चड करतले. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Next. And when the disciples saw him walking, आनी जे सिसांनी पळयलें जेजूक चलता तो, when they saw him, saw him. जेन्ना जेजूक सिसांनी पळयलो, Now there are, the disciples were frightened. सीस भियेवन आसले. Because they thought it's a ghost. कित्याक सिसांक दिसलें भूत म्हूण. In the same way, in our lives, we can see things, interpret things, and get into fear. तेच भाशेन आमचे जिवितान आमी वस्तू पळोवंक जातात आनी आमकां जाय ते भाशेन ते वस्तूची समजणी घेवन भिरांतीन बरोवंक जाता. Every moment we are seeing things. सगळे टायमाक आमी कितें ना कितें पळयतात. Because whatever you are seeing is talking to you. कित्याक जें कितें तूं पळयता तें तुजेशी उलयता. When they saw Jesus, they believed he is a spirit. जेन्ना सिसांनी जेजूक पळयलो तांकां दिसलें तें भूत म्हूण. On one side there was already a storm. एके वटेन आदींच फुडें वादळ आसलें. Which is already speaking death. जे आदी तेंचे लागीं उलयताले. And now they are thinking they are seeing a spirit. आनी आतां ते पळयतात की भूत येता म्हणून. And there is fear. आनी ते भिरांतीन भरतात. There is fear. आनी ते भिरांत येता. In my life, when I did not know Jesus, भावाच्या जिवितान जेन्ना भावाक जेजू नासलो, I had fear. भाव आकोच भिरांतीन आसलो. When I went into depression, I had severe fear. जेन्ना भाव आकेच मनाचे पिडेन आसलो तो आकोच भिरांतीन भरलेलो. Fear to stay in a room alone. भावाक रुमांत रावंक भिरांत दिसताली एकल्याक. Fear to shut the door. भावाक दार दापूंक भिरांत दिसताली. Fear to shut even the door of the bathroom when I'm having bath. भाव जेन्ना न्हातालो तेन्ना पासून बाथरुमाचें दार ताका दापूंक भिरांत दिसताली. My wife had to stand near the door. बायल तिची दारारूच रावताली. When I'm having bath, she has to stand near the door. जेन्ना भाव न्हातालो तेन्ना बायल दारार रावताली. Praise God. That was the fear. इतलो ताचे तो इतलो भिरांतीन तो बोल्लोलो. After that, I encountered Jesus. ताचे उपरांत भावाक जेजू मेवलो. The fear was still there. भिरांत तरी पूण आसली. It did not go. ती भिरांत वचूंक ना. But the process had begun. But तो वावर सुरू जाल्लो. I remember my wife giving me a stainless steel cross. भावाक उगडास येता बायलेन तिचे स्टिलाचो एक क्रॉस दिल्लो हातीन. And I would hold it. भाव तो हातीन दवरतालो. And she would say, Jesus is with you. आनी ती म्हणटाली की जेजू तुजे सांगाताक आसा. Even to take bath, I used to take the cross to the bathroom. भाव न्हांवपाक वयता तेन्ना पासून हो क्रॉस तो हातीन घेवन वतालो. A big one. And now I began to shut the door because Jesus is with me. आनी भाव आतां दार दामता कित्याक ताका कळून आयलें की जेजू ताचे सांगाताक आसा. It was a process. हो जावन आसा वावर सुरू जाल्लो. And as I began to listen to the word of God, आनी जसो भाव देवाचें उतर आयकत रावलो, the word of God changed my thinking. देवाचें उतर उतरान भावाची मनाची चिंतना बदलली. The word of God began to teach me. देवाचें उतर भावाक शिकोवंक लागलें. To see. पळोवंक. Not things which are seen. जे कितें दिसती पडटा तें पळोवंक न्हू. But to train me to see things which are unseen declared in the word of God. But जेन्ना हें उतर तो आयकतालो तेन्ना जे दिसती पडना तें ते उतरान तें दिसती पडोवंक ताका शिकोवंक लागलो. The word of God began to teach me to depend and rely on the word. देवाचें उतर ताका शिकोवंक लागलें कशे भाशेन देवाच्या उतराचेर आख्खो संपूर्ण जावपाक संपूर्पीत करूंक. I began to learn that there are angels around me. भाव शिकूंक लागलो की ताचे सोर भोंवतणी आंज बोडवे आसा I could not see the angels. भावाक आंज बोडवे दिसोंक नात. But I could see them through the word because I began to believe what God said. But देवाच्या उतरांतल्यान तो सोत मानूंक लागलो कित्याक देवाचें उतर म्हणटा आंज बोडवे आसात म्हणून तुजे. Now I did not need the cross with me. भावाक आतां ते क्रॉसाचो गरज आसोंक ना. In those days, if anybody had to come to my house, they would wonder, where is the altar? तर त्या दिसांनी भावाच्या घरान कोणूय येयलो जाल्यार ते चिंतूंक पडटाली खंयसर तो ऑल्टर आल्तार आसा काय. You see any side of the wall, any wall, you'll see big pictures of Mother Mary or Jesus. खंयचे वॉलाचेर तुमी पळय जाता घरान जाल्यार व्हडलें चित्र आसतालें जेजूचें आनी मारिया मायचें. And my wife used to keep saying, see, he's here. तर बायल भावाक उगडास करीत आसताली पळय तो हांगाच आसा. I began with sight faith. भावान सुरू केलो भावात पळोवन. But as I began to get into the word, but जसो भाव देवाच्या उतरान रिगलो, the word began to teach me to see through the word. the truth. देवाच्या उतरांतल्यान भावाक शिकोवंक लागले सोत पळोवन घेवपाक ह्या उतरांत. What are you seeing every day in the midst of your storm? कितें तूं पळयता तुज्या जिवितान जेन्ना वादळ येता तेन्ना? Because if you see what you can see, then you will have fear. And all that Jesus wants to you to see is to see what he has said in his word, which you can't see. तर जें कितें तुका दिसती पडटा तेंच तूं पळयलो जाल्यार तूं भिरांतीन बसतलो. पूण जेजू कितें जाय दाखोवंक तुका तें देवाच्या उतरान जें कितें दाखोवंक सोदता तें तूं पळयशी जाल्यार देवाक वावर करूंक मेळटा. And that's why the Bible says the just shall live by faith and not by sight. हाकाच लागून देवाचें उतर म्हणटा तूं भावातान चलतलो न्हय मू तुजे विशयाचेर. And when will you learn to live by faith and not by sight? Only when you go through a trial. आनी केन्ना तूं असो जियेंक लागता भावातान आनी दिसती पडटा दिसती पडटा ताचेर जियेना, पूण जेन्ना तूं एक तुजे जिवितान आटाविटे येता तेन्नाच की तूं भावातान जियोंक शिकता. How many of you believe the last statement I said? कितली जाय भावान आतां म्हणलां जे तूं I just said a wrong statement and there was not a single person saying anything. भाव म्हणटा आतांच आपूण एक रॉंग स्टेटमेंट केलें आनी कोणेच तुमी कांयच म्हणूंक ना, तुमी सगळीं ओगीच आसा. If that was true, all of us Christians would be giants in faith. You know, if you ask somebody, how does faith, how do you get faith? When you're going through trials, you get faith. If that was true, every one of us would have been giants in faith. You don't get faith in the midst of your trial. You get faith in the midst of your trial when you learn the scriptures and learn to live and believe not what is seen, but what is unseen. तर भाव म्हणटा आपूण आतांच म्हणलां की आमी भावात आमकां भावात येता जेन्ना आमी वाटाविट्यांतल्यान वेता तेन्ना, पूण अशें न्हय, अशें आसलें जेन्ना आमी त्रासांतल्यान वेता तेन्ना आमचो भावात ओकोण जाता आसलें जाल्यार आमी चॅम्पियन जाता आसली, सारकी ओकोण जाता आसली. पूण अशें की जेन्ना तुका दिसती पडटा, पूण जेन्ना ते आटाविट्यान जेन्ना तूं देवाचें उतर घेता, हे आटाविटे येता तुज्या जिवितान, पूण देवाचें उतर घेवन तूं थीर रावता, देव कितें म्हणटा तें तूं तूं शिकता, उतराचेर थीर रावता तेन्नाच की तुजो भावात ओकोन जाता. You know, Holy Spirit is so good. We had everything working till now. पवित्र आत्मो कितलो बरो, आतां सगळे सगळे बरें चलताले. The light was there, the fans were working, everything has stopped. बिजली आसली, लायट आसली, फॅन चलताले, सगळे आसले. How many of you got worried? कितले जाणांक हुस्के आयिल्लो? Some of you thought that fan will come on your head now. तुम्ही चिंतले की फॅन तुमचे तकलेचेर येतले म्हणून? Because the fan was rotating, that's why it was there. Now it stopped, it will fall on my head. इतलो वेळ तो फॅन घुंवतालो म्हूण तो थंयच आसलो, आतां तो फॅन बंद जाला तो तुमचे तकलेचेर येवन पडटलो. Because everybody knows the electric power is gone. कित्याक सगळीं जाणां जी पोतवी आसा, लायटी बिजलीची पोतवी आसा ती गेल्या म्हणून जाणात. But there is something strange. How come your mic is working? तर अशें आमी चिंता कशे भाशेन आमचो मायक चलता? Because there is another power that is stored inside. कित्याक आनी एक पोतवी आसा जी सांबाळून दवरल्या. Another power is there which is stored inside on the battery, the UPS. आनी एक पोतवी आसा जी सांबाळून दवरल्या, UPS म्हणटा तातूंत बिजली पावर पोतवी सांबाळून As soon दवरल्या. as the electric power goes off, instantly it takes over. जेन्ना ही बिजलीचो पोतवी वयता तेन्ना ही सांबाळून दवरली पोतवी आसा ती रोखडीच वावर करूंक सुरू The करता. same thing Jesus is teaching us. तेच भाशेन जेजू आमकां शिकयता. When you believe in what you see, जेन्ना तूं सोत मानता जें कितें तुका दिसती पडटा, and if you are in the midst of the trial, आनी जेन्ना तूं असले तूं परिस्थितीन आसता, the devil will surely get you connected to fear and the fuse is gone. आनी सोयतान तुका भिरांतीन बसतलो आनी तुजो जो फ्यूज आसा, जो ऑन आसा, कनेक्शन आहा तें तुजें काट करतलो. But when you make a decision, God, I'm not going to believe what I see, but I'm going to believe what you said in your word. Now the power is not yours. Now the power is Jesus. You're walking over the water. पूण जेन्ना अशे परिस्थितीन तूं म्हणटा जें दिसती पडटा हांव ताचें सोत मानचें ना, पूण देवाचें उतर कितें म्हणटा ताचें सोत मानता, तेन्ना तुजो फ्यूज तुजें कनेक्शन जेजू लागीं जाता. Hallelujah. Hallelujah. Just as this power gets fluctuated, so also our faith in our life is fluctuating every day. जे भाशेन ही लायट आतां बिजली हिंगा वयर सकयल जाताली, वेता वयता, तेच भाशेन आमच्या जिवितान आमचो भावार्थ वयर सकयल जाता. But if you got a UPS, you are not bothered. When this fails, you know there's a backup. तो जेन्ना तुजे लागीं असली शक्ती देवाची उतर मागीर UPS जंयसर तुवें सांबाळून दवरला जाल्यार जेन्ना वयर सकयल जालें जाल्यार पासून तुका कांयच चिंतपाची गरज ना. And that's what the Lord is teaching the disciples. आनी हे शिसांक जेजू शिकयता. Jesus did not come on the water to give them fear. Jesus came walking on the water to show them who he is. And we have failed to rely on Jesus because we have failed to know his identity. The person who knows who is Jesus has no fear at all. And that's what happened to Paul. On his way to Damascus, he encountered Jesus. He said, "Who are you, Lord?" And he said, "I'm Jesus of Nazareth." All his life, Paul spent his life in knowing who Jesus is. And the more and more he came to know who Jesus is, the more and more he could rely on faith and face every trial, every mission, and which looked 100% death, he was able to overcome each one of them because he knew who Jesus is. तर जेजू उदकार चलून आयलो तो शिसांक भिवंक न्हू, पूण जेजू उदकार चलून आयलो अदीक करून शिसांनी ताका वळखून घेवंक. तो कोण खरो जेजू कोण तो वळखून घेवंक तो ते उदकार चल्लो तेंचे फुडल्यान. हेच भाशेन जेन्ना पावलू आपल्या जिवितान ते वाटेर वयताना थिंगा जेजूक तो जेजूक भेट्टा तेन्ना तो म्हणटा तूं कोण, तर तेन्ना जेजू थिंगा जबाब दिता हांव तो जेजू नाजाराचो. सो पावलूचें आख्खें जिवीत अशें आसलें की तो अदीक आनी अदीक जाणा जावन घेवपाचो वावर ताचो चालू आसलो जेजूक. आकाश लागून तेच्या जिवितान कितलेच आटे विटे येवं दी 100% पासून ते काबार अशें दिसतालें तेन्ना पासून तो जैतिवंत जालो कित्याक ताचो एकूच प्रयत्न आसलो, हेतू आसलो कोण तो जेजू असो तो वळखून घेवंक अदीक आनी अदीक. Hallelujah. Do we want to know how I'm going to come out of the storm, or do I want to know Jesus? That's the question. तर आमकां अशें आमी कितें विचारूंक जाय प्रश्न म्हणल्यार म्हाका म्हजें वादळांतलें कशें भायर येवंक जाय तें चिंतपाचें काय म्हाका वळखून घेवंक जाय जेजूक हें हांवें चिंतपाचें. Hallelujah. Hallelujah. They could see the storm. शिसाक तें दिसती पडटालें वादळ. But they did not, they could not recognize Jesus. But तरी आसतना हे वादळांत जेजूक ते वळखूंक नात. Both are there. दोनूय आसात. But the ones who can recognize Jesus in the midst of the storm, 100% sure Jesus will calm your storm. But the ones who fail to see Jesus in the midst of the storm will destroy you. तर हांगासर शिसांक दोनूय दिसती पडटा, वादळूय दिसती पडटा, जेजूय दिसती पडटा, पूण तांकां वादळूच दिसती पडोंक लागले, जेजूक ताणें वळखून घेवंक ना. सो जी कोण जेजूक वळखून घेता आपल्या वादळान आसा म्हणून जेजू सोत मानता ताचे उतराक, तांचें तें वादळ शांत जाता. पूण जी कोण जेजूक वळखून घेनात, मानून घेनात देवाचें उतर कितें सांगता तें, तेन्ना तें वादळ तेंच वादळ तांचो नाश करता. And that's why you see the reaction, the reaction, the reaction. आकाश लागून हे परतून तो वावर स्टार्ट जाता तें आमकां दिसती पडटा. The disciples interpreted wrong and the reaction was fear. जे सीस आसले तांणी दुसरे भाशेन वायट दुसरी उरफाटी समजिकाय गेली, आकाश लागून ते परतून तो वावर जालो थंयसर. Hallelujah. If your interpretation is right, then there will be no fear, there will be faith in the midst of your trial. तुजे तर आटा विट्यान तर तूं कितें समजिकाय घेता ती सारकी आसा जाल्यार तुजे भितर भिरांत येवची ना. Are you there? It's all going to depend on you in the midst of your trial. What are you interpreting? What are you seeing in the midst of your storm? It's going to decide faith or fear. So सगळें तुजेर दवरलेलें आसा, तुजे आटा विट्यान त्रासान कितें तूं पळयता, तूं पळयता तें सोत मानता ओ कितें तूं पळयता ताचेरूच तुजें दवरलेलें आसा, ताचेरूच तुजो भावार्थ तोखून जाता. Jesus knows his mission is on earth is going to come to an end, and these are my soldiers who are going to carry on the mission. And that's why he wants them to be 100% sure of who he is to them. जेजू जाणा आसलो 100% की हे तेचे जे कार्य आसा हे संवसाराचेर ते तेजे काबार जावचे येयले आनी हाकाच लागून तो शिसाक सारको थीर करून शिकोवंक सोदतालो की जाणा जावन घेवंक कोण तो खरो जेजू वळखून घेवंक ह्या जेजूक तें ताका शिकयल्लें जाय आसलें. So, a right knowledge opens the door for true comfort. A wrong knowledge opens the door of true chaos and misery. सारके देवाची उतराची समजिकाय दिता तुका बुजवण बट तर तुजे लागीं वांकडी समजिकाय आसा जाल्यार ती समजिकाय तुका नाश करता. Hallelujah. Hallelujah. And that's why Jesus wants to make them understand that He is the Creator, and that's why He's making it easy for them to know, look, I am standing over that same water that is challenging you, that I am going to get you drowned in this water. I am the Master, the Creator over it. And if you can rely on me, I can get you out. तर जेजू शिसांक सोदू दाखोवंक सोदता की कितले आपल्याची वळख घेवंक कित्याक आनी हाकाच लागून ते उदकाचेर उबो रावता जें वादळ तांचे सिसा लागीं उलयताले हांव तुमकां मारून खातलें हांव तुमकां बुडयतलें म्हूण तेच हेचेर उबो रावन तो सांगूंक सोदता तुमी तर म्हाका पातेशी म्हजेर विस्वास दवरशी जाल्यार हेच वादळाचेर तुमी जैतिवंत जातले जेन्ना म्हाका विस्वास येवता तेन्ना. Praise God. There are many a times we go through a storm of sickness and disease. जायते पावटी आमच्या जिवितान वादळ येता दुयेंसाचें. And you go to the doctor. आनी आमी दोतोरांगेर वयता. And doctor gives the name for that sickness. आनी दोतोर एक नांव दिता ते दुयेंसाक. Do you forget that name? तूं विसरता काय तें नांव? Then he gives you all the description of that sickness. आनी तो सगळो तुका समजिकाय दिता ते दुयेंसाची. Do you forget the description of that sickness? तूं विसरता काय? Then he gives you the prophecy, how many days you are going to live. Do you forget all those things? आनी तेन्ना मागीर तो तुजो फुडार सांगता की अमकोच दीस तूं राव जियेतलो म्हणून हें तूं विसरता काय? So you are getting knowledge. So तुका ही जाणवाय मेळटा, समजिकाय मेळटा. Now when you get this knowledge, and what will this knowledge do? Haunt you day and night and bring fear into you. So असली समजिकाय जेन्ना तुका मेळटा तेन्ना तुजे भितर भिरांतूच येतली जी आखे दीस आनी रात तुजेर कब्जो करून रावतली. But when a person gets true knowledge of Christ, even in the midst of the same trial, that knowledge can release faith and destroy the storm, calm the storm, and give you the victory. आनी तेच भाशेन जेन्ना तुका देवाची उतराची जाणवाय आसा तेन्ना तेच वादळ जे तुजेर आड येता ते वादळाक तूं भावार्थान फुडो करतलो सोत मानून आनी तेंचे वांकड्यांचे वादळ येवचें आसा तुजेर तूं ताका नाश करतलो ते वादळाचो. And that's why the word says faith. आनी हाकाच लागून हें उतर म्हणटा भावार्थ. Say that, faith. भावार्थ. Say that again. The moment a person says faith, he is saying, I am believing something that is unseen. जेन्ना आमी भावार्थ म्हणटा म्हणल्यार सोत मानप जें दिसती पडना तें आसा म्हणून हांव सोत मानता. I am seeing, हांव पळयता, but I am not seeing the trial anymore. I am seeing him who is walking with me in the midst of my trial. हांव पळयता पूण हांव आतां म्हज्या आटाविटे पळयना बट हांव जेजूक पळयता की तो म्हज्या वादळान म्हज्या सांगाताक आसा And चलता. he whom I am seeing is far more capable of calming the storm in my life. आनी जो कोणाक हांव पळयता तो भोव व्हरतो जावन आसा जें वादळ म्हज्या जिवितान उपरासलां ताका शांत करूंक. And straight away, Jesus spoke. And straight away, Jesus spoke. पूण रोखडेच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हणलें. And straight away, Jesus spoke to them. And straight away, Jesus spoke to, hey, come on, Jesus, don't waste your time talking to us. Calm the storm. Then we can sit and talk. Come on, Jesus, don't you talk to me and give me a sermon now. I'm not interested in the sermon. Can you first stop the storm and then we can sit and talk? But Jesus is not talking to the storm, he's talking to them. तर जेजू हांगासर आयलो आनी रोखडो सिसां लागीं उलोवंक लागलो. जेजू हांगासर येवन ते वादळाक उलोवंक ना पूण सिसां लागीं तो उलयलो. Which one would you want? If you are, you are in the boat, Jesus is talking to you. Come on, Jesus, stop that talking, calm the storm. आमकां कितें केल्लें जाय? जेजूक पयलें वादळा लागीं उलयलें जाय काय आमचे लागीं उलयलें जाय वादळान? Come on. Come on. Hallelujah. And what is he talking? Be of good cheer. It is. It is. It is. आनी कितें तो उलयता? धीर दवरात, हांव तो, भिवू नाकात. Why is he saying be of good cheer? कित्याक लागून तो म्हणटा धीर दवरात? Huh? Because he's going to save them? कित्याक तो तांकां साल्वार करतलो म्हणून? Because every time you see Jesus saying, I am. कित्याक I am the bread of life. I am the good shepherd. I am the true vine. I am the light. I am. Why is he saying I am? He's saying I am the same I am who was introduced to Moses in Exodus. I am who I am. If you are looking for a deliverance, I am. I am he who delivers. You are looking for healing, I am who is your healer. You are looking for protection, I am your protector. You are looking for some provision, I am your provider. What are you looking for? Whatever you want, I am he whom you are looking for. तर So if you know that I am is with you, do you need to bother now? तर हांगासर जेजू आमकां खेरीत परून सांगता की हांव तो, कित्याक तो सगळे बायबलान पवित्र पुस्तकान अशें बरयलां, हांव तो दाकोरी दाखवेल, हांव तो उजवाड, हांव तो उंडो, हांव तो बरो राखणदार पेकोणदार असो. आनी तो सदांच तुमी सोदता तेन्ना तो दाखोवंक सोदता, हांव तो तुका शांती दिता, हांव तो तुका मोग दिता, हांव तो तुका पेकोवणी दिता, हांव तो तुका सुटका दिता. जो हांव जो काल आसलो मोजेसा सांगाता, काल सगळे प्रवाद्या सांगाता आसलो, तोच तो जेजू तुमी सोदता तो हांव तो म्हूण तो तुमकां वळख दिता तुज्या वादळान. Hallelujah. And that's why he's saying be of good cheer. When he says be of good cheer, so that you can be courageous, so that you can be bold, so that you can be confident. Now your courage, your boldness, your confidence is not on some emotion, but your boldness and confidence is on me, because I am who is good. I am is not bad. So remember, I am is not here to hurt you, but I am is here to set you free from your hurt. तो When somebody sees an evil spirit, that evil spirit begins to manifest so that it can hurt you, torture you, torment you, and give you all kind of fear and lead you to slow, torturous, painful, suffering death. But he's saying, no, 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 no. But I am not here to give you some ghost kind of fear, but I am here because I'm a good, and I am here to set you free from the storm, because I am a God who does not come to hurt but to save. Praise God. And if you understand, that I am here to save, then instead of you getting depressed and screaming in fear, you will be dancing in the boat because help is come. Help has come. तो जेजूक जाय आसली, जेजूक जाय आसले सीस भावनाचेर जियेल्ले न्हू, पूण खात्रेन पोदवेन थीर रावन भरलोले, जाणा जावंक कोण तो जेजू. कित्याक जेन्ना ताका तुमी दुखवल्ली नाका आसली, पूण ताका जाणा जावंक आसलो कोण तो, तो तुमचे पासत बरेपण करूंक आयला. हाकाच लागून तो म्हणटा धीर रावात, जाणा जावन घेयात, हांव तो तुमकां बरेपण दिता. तो हाकाच लागून जेन्ना कोण एक येता, सैतान येता आनी हिंगा डिलिवरन्स जाता आमचे मदेगात, तो आमकां मारूंक येता, नाश करूंक येता. पूण जेजू ते वादळाचेर चल्लो तेन्ना तो भूत जावन असो आमकां दुखोवंक येवंक ना, पूण तो आमकां अदीकान अदीक ताच्या उतराचेर धीर रावंक, घोट रावंक तो आमकां घोट करूंक आयलो. Hallelujah. He is not here to give you fear. He is not here to torture you. He is not here to threaten you. He is not here to see you die in that water. So जेजूक नाका आमी हे वादळान मेलोली, भिरांतीन बोल्लोली, नाश जालोलो, दुखोवंक आमकां नाका, तो हें करूंक येवंक ना. Hallelujah. He is saying, I love you so much that I am just where you are, and my only concern is I deliver you from the storm. तो जेजू म्हणटा तुमी थंयसर तुमी आसा थंयसरूच हांव आसा इतलो तो आमचो मोग करता कित्याक ताका तें वादळ वादळान शांत करूंक आमकां शिकोवंक जाय. Surely I could have been with my Father and spent more time in prayer, but when you are in trouble, I am on a mission because I do not want to see you perish. कित्याक देव जेजू कडेन जाता रावंक जाता आसलें अदीक आनी अदीक बापा कडेन सोयरीगत करूंक भासाभास करूंक पूण जेन्ना आमी वादळान सांबाळटा तेन्ना जेजूक आमी त्या वादळान आमचो नाश जालो नाका. So the question is, if we believe that Christ is in us the day we got baptized, and He is the deliverer, He is the healer, He is everything to you, so do we need to have any kind of terror in any kind of storm? Because He is not coming anymore, He is in us all the time. तर जेन्ना आमी बावतीन गेला आनी जेजू आमचे भितर आसा तेन्ना आमी भिवंक जाय की जेजू आमी भिरांतीन भरोंक जाय की तो आमचे वादळान साल्वार करूंक आमकां येवचो ना म्हूण आमी भिरांतून भरोंक जाय काय विस्वासान रावंक जाय जेन्ना आमी जाणा बावतिज्मा उद्देशी तो आमचे भितरूच आसा म्हणून. And that's why He's saying, be not afraid. आनी हाकाच लागून तो म्हणटा भिये नाकात. Because when you are afraid, you are hearing the voice of the stranger, the devil. कित्याक जेन्ना तूं भिरांतीन बोल्लेलो आसता तेन्ना तूं सैतानाचो पोरक्याचो ताळो तूं आयकता. The devil is giving you all kinds of thoughts. It's the ghost, it's the ghost. He's going to come to kill you. He's going to kill you. Now you got nothing to survive. On one side is water, on the other side is the ghost. You are surely going to die. कित्याक सैतान तुका भिरांतीन बोल्लेलो आहा तेन्ना तुका सगल्या टायमाक दाखयता की आतां भूत येयलां भूत आयलां एके सायडीन वादळ आसा आनी दुसरे फावटीन हें भूत आयलां आनी तूं मरतलो असलो तो चिंतना तयार करता तुका. Let me give you an example. उदाहरण आमी घेवया. Just an example. हें फक्त एक उदाहरण. When you go on this way to the gate at around 4:30 in the evening, जेन्ना तूं एक गेटीशी चलोन वेता 4:30 सुमार सांजचे, between 4:30 and 5, strange things happen over there under that tree. 4:30 ते 5 मेरेन हिंगा नाका जाल्ले वस्तू जातात. Under that one particular tree, I will show you. बायल्यान जो एक रूख आसा ताचे पोंदाक 4:30 ते 5 मेरेन बोलदेच कितें जाता. When you go from this side to that side, don't go slowly, you have to run. तूं हे वटेन ते वटेन ते सायडीन वयता तेन्ना चलोन वचनाका. Because if you remain under the tree too long, something strange happens. कित्याक तूं ते रुखाशी पोंदाक चड वेळ रावलो जाल्यार कितें तरी बदलेंच जाता. I spoke these words to you. अशी आमी तर तुजे लागीं उतरां उलय. And next day evening you are walking. आनी दुसऱ्या सांजचे दिसा तूं चलता. And you look at the watch. आनी तूं वॉचार घुडेल्यार पळयता. It is 4:30. 4:30 वाजल्यान. Now how are you going to walk? Slowly? कसो तूं चलतलो सुसेगाद? Or are you going to run? Okay, तूं धांवतलो? Come on, I'm asking you. You are going to run because you got some knowledge that was spoken to you, and that knowledge now triggered you. You are running. Even if you got arthritis, still you'll be running. And arthritis might get healed in your running. तर असो तूं थिंगा तुका काल सांगलोली ती जाणवाय आसा ती म्हायती आसा तेन्ना तूं त्या रुखाशी येता तेन्ना तूं थंयसर धांवतलो कित्याक तुजे लागीं ती म्हायती आसा तुका सांगलोली ती. सो ती म्हायती तुका ते धांवडाक लायता थिंगा आनी जरूय तूं आर्थरायटीस पेशंट जाला आसा जाल्यार तरी पासून तूं धांवतलो कित्याक तुजे भितर सांगलोले ते परी ती भिरांत आसा. सो ती आर्थरायटीस पासून बरी जावंक जाता तूं धांवता. When we were small, our uncles used to speak ghost stories at night with the light off. Do you remember? Come on. Do you remember? But nowadays, nobody needs to speak ghost stories because now all cartoons are ghost stories with ghost creatures. And children who are watching that cartoon or those games, they keep playing and playing and playing. And after a few months, they have sleepless nights. They have fear because they do not know what looks like a game. In the spiritual realm, it's no longer a game. It's the war against the children. It's named as cartoon, but it's no longer cartoon. The devil is making cartoon of your children, slowly but surely torturing your children, and you don't even know. And now you are taking your child to the doctor, and the doctor is giving OCD A, B, D, E, F, G, H, I, J, different names, and you are putting medicine after medicine. Where did it come from? It is all coming from different sources. Knowledge that is given is received by the children. तर अशें आमकां मेवता की ल्हान आसतना आमकां पयले भुतांच्यो खबरो सांगताल्यो पूण आतां ते भुतांच्यो आनी खबरो सांगचो वेळ ना कित्याक अशें जालां की सगळीं आमची भुरगीं जे कार्टून आसा ते पळयतात हें खरें म्हणल्यार कार्टून न्हू तें फक्त नांव दिलां. Cartoon creatures. कार्टुनाचे जी रोसना आसा जायते. And they look really ugly creatures. Have you ever seen? Yeah, yeah. And if you keep on watching, I know some children who had gone through that. And nowadays you got those models also to play with them. You get those big models and now they are playing. At night in their sleep, that fellow is coming and playing. And that fellow is... Aah! During the daytime he is playing, nighttime he is screaming. Mama, I can't sleep here, I want you. And now where is mama taking the child? Doctor. Doctor is saying your child has got some problem in the brain. Let me put some medicine and making your child sleep, depressed. तर अशें ही जी आमी गेम म्हणून आमचे आवय जे आसा पेरंट्स जे आसा आवय बापाय ती आमी गेम म्हणून आमच्या भुरग्यांक दिता ती एक्चुली गेम अशी न्हू पूण तें जावन आसा एक हातयार सैतानाचें हातयार जंय ते हे कार्टून जे बरें पासून दिसना आखेर रोसना कशी दुसरेच वेगळी सैतानाची एक पदवी कशी आमचे भुरगे भितर घेतात आनी पळोवंक गेल्यार ते रातचे न्हिदनात कित्याक रातभर ही पदवी तांकां चलयता आनी आमी आमच्या भुरग्यांक दोतोराशी वता आनी दोतोर आमकां सांगता भुरग्याचे मनाक सारकें ना मनाक आनी तो जायती मेडिसिनां अशी दिता पूण हाचो रूट कॉज म्हणल्यार मूळ म्हणल्यार जी गेम म्हूण आमी आमच्या भुरग्यांक दिता तेंच की आमच्या भुरग्यांचेर आड येता सैतानाची पदवी आड वावर करूंक सुरू करता. That's why Jesus is saying that wrong knowledge in you has given you fear. आकाश लागून जेसू म्हणटा जी आंकडी जी जाणवाय आसा ती तुका भिरांत दिता. Why not give them right from childhood the games of saints, different apostles, and give their cartoon and let them keep on watching it again and again and again and again. Do you know what will happen? They will imitate those heroes in the Bible. So now what they are imitating? Spider-Man. Might be one day from the first floor he's standing there and saying, Spider-Man. तर आमी आमचे बाबा म्हणटा आमच्या भुरग्यांक आमी दिवंक जाय हे सिडीज हे कार्टून जे सिसांचे आसा जे आपोसालचे आसा ते सगळे कित्याक ते तांचें जिवीत पळोवन तेच भाशेन तांचेंय जिवीत जातलें. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So what kind of knowledge do you get every day? तर कसली तुमकां जाणवाय मेळटा म्हायती मेळटा सदांच? Then 28. 28. And Peter answered, oh, Peter answered and said, Lord, if it be you, bid me come unto thee on the water. पेत्रून प्रतिपाल करून म्हणलें, सायबा तूंच जाल्यार उदकाचेर चलोवन तुजे सरशी हांव येयसर कर. Hallelujah. Now, did Peter see a miracle that Jesus walking on water? पेत्रून पळयल्ली काय मिलाक जेजू उदकाचेर चलता ती? So what did he tell Jesus? तर कितें पेत्रून जेजूक सांगलें? I want the same miracle. म्हाकाय तीच मिलाक जाय. Come on, did he say, I want the same miracle? पेत्रून म्हणलें म्हाकाय तीच मिलाक जाय. He did not say, I want the same miracle. पेत्रून I want to come to you. That's why, listen, listen, Lord, if it is be you, bid me to come unto thee on the water. But what is his desire? The miracle or the source? Now, did he say, Lord, if it is you, tell me also to walk on the water? No, no, no. He did not say that. See, one man. Jesus said, if Peter did not say, Jesus, if it is you, let me also walk on water. It would be, I want the miracle. He did not say that. Lord, if it is you, talk to, tell me to come. To? To? So what was Peter's desire? To walk on water or to come to Jesus? What is your desire? To walk on water or come to Jesus? Come on. What is your desire? I want more power or I want Jesus? What is your desire? I want more gifts or Jesus? What's your desire? I want more money or Jesus? What's your desire? I want more blessing or Jesus? Then why is your prayer full of all those lists? So आमकां हांगासर मेळटा पेद्रून अशें म्हणोंक ना की जेजू तूं जाल्यार पेद्रू हिंगा मिलाक सोदतालो काय जेजूक सोदतालो. पेद्रू हांगासर अशें म्हणोना की जेजू तूं जाल्यार म्हाका ह्या उदकाचेर चलूंक दी. उदकाचेर चलूंक तेणी मागलोलें जाल्यार पेद्रून जाल्यार अशें म्हणूंक जातालें की पेद्रू मिलाक सोदता जी जेजू चलतालो ती मिलाक. पूण पेद्रून म्हणलें तूं तो जाल्यार म्हाका म्हूण म्हाका सांग की उदकाचेर चल. म्हणल्यार खरो तो पेद्रू जेजूक सोदतालो. जेजू उतर उलयता त्या उतरांतल्यान तो जेजूक सोदतालो. जाल्यार आयज आमच्या जिवितान कितें सोदतात? आमी जेजूक सोदतात काय आमी पयशे सोदतात? आमी बेसांव सोदतात काय जेजूक सोदतात? चड आनी अदीक आनी पदवी सोदतात काय जेजूक सोदतात? ह्या आमी जाणा जावंक जाय. Praise the Lord. Was all the disciples in the same boat? सगळे शीस एकूच व्हड्यान आसले काय? Come on. Did Peter make that decision to move forward? Pedro निर्णय घेतलो काय फुडें येवंक? He wanted to express his love to Jesus and he said, Jesus, I just want to come to you. पेद्रूक आपलो मोग उच्चारूंक जाय आसलो जेजूक आनी नाकाच लागून जेजूक म्हणलें ताणें म्हाका तुजेशी येवंक जाय. The same thing happens. We are all in the same boat. आमी आमकांय तेंच जाता. आमी सगळीं एकूच व्हड्यान आसात. We are all going through trials. आमी सगळीं आटाविट्यांतल्यान वेतात. And Jesus is there. आनी जेजू थंयसर आसा. How many of us would like to jump into the sea where the waves are going up and down to come to Jesus? कितली जाण आमी उदकार वादळांत उडकी मारतली जेजूशी वचूंक? How many of us will say at least the boat is better than getting into the water? कितली जाण आमी अशी म्हणटली व्हडेंच बरें आसा उडकी मारले परस? And that's what you see, the speciality of Peter. He is not, you can say, he is extremely hungry for Jesus. And that's why he's ready to jump into the water and come to Jesus. But he is waiting for the Lord's command. Until you say, I'm not moving. But if you say, come, I'm ready to jump into the water, which I was scared before you showed up. But now that you showed up, I'm no longer scared of it. तर पेद्रू हांगासर पेद्रू एकलो तयार जाता थिंगासर उडकी मारूंक कितल्या इतलो तो मोग करतालो, इतलो तेका जाय आसले, ताचो आवंडो आसलेलो जेजूशी वचूंक. आकाश लागून तो म्हणटा जरूय पयलो जेजूक पळयलो आनी भूत म्हूण सजमलो तो भियेल्लो आसलो तरी पासतलो पेद्रू असो रावता देवाच्या उतराक, जेजूच्या उतराक, त्या हुकुमाक रावता तो ताचेशी येवंक, जेजूशी वचूंक. Hallelujah. Hallelujah. A person who has true love for Jesus is ready to jump into the water and go through the water and go through the fire to be with him and execute what he wants him to do. And that's what we see in the early church. They were not in love with the blessing. They were loving Jesus. But now, our generation Christians are, we want Jesus so that we can be blessed. We want Jesus because we love him. Is there a difference? Hello, is there a difference? I want Jesus so that I get more blessed. One, I want Jesus for what he has done. He is my savior. Whether I get blessed or not, I just want him. And Peter is in this category. He is saying, I want you, Jesus. And that's why he says, bid me to come to you. Command me to come to you. I'm interested in coming to you. I'm not interested in walking on the water. There's no other alternative. I have to walk. But my route is not to walk on the water, but my route is to come to you. So the question is, hey, what's my route? To come to Jesus, or to get, my route is to get some blessing? तर असो पेद्रू पेद्रू भाशेन जो पेद्रू उदकान उडकी मारली उद त्या वादळार चल्लो कित्याक लागून तो चल्लो आपल्याक उदकार चलोंक ती पदवी जाय म्हणून काय खरो जेजूक सोदूंक सो तेच भाशेन आमचे जिवितान आमी जेजूक सोदता बेसांक लागून काय आमचे सगळे हुस्के कोती आसा जी मागणी आसा ते व्हडलें लिस्ट जें आसा ताका लागून आमी जेजूक सोदता काय काय पेद्रू भाशेन जेजूक आमी म्हणटा की जेजू तूं तो जाल्यार म्हाका ह्या उदकाचेर चलूंक न्ही पूण म्हाका तुजेशी येवसो कर कितेंय ते म्हजे त्रास जाय दी जिवितान कसल्यो अडचण्यो आसूं दी हांव जेजूक सोदता तो फक्त तेच्या हातीक ते मिलाग्रेक लागून काय काय जेजूक हांव सोदता जेजू ह्या वादळांतल्यान म्हजी सोयरिगो तुजी लागीं अदीक वाडय म्हाका तुजे तुजे भितर रिगूंक म्हाका तूं शिकय अशें आमी मागणें करता काय म्हणटा काय काय आमी फक्त बेसांव सोदता काय. Hallelujah. I think nobody seems to be happy. Hallelujah. Okay, put the next one. And Jesus said, and Jesus said, and Jesus said, and Jesus said. And जेजून म्हणलें ये. So what is Jesus actually doing? कितें जेजू करता हांगासर? खरेपणीन कितें करता जेजू? See, in the natural, the water cannot hold a man. The man will sink because of the law of gravity. But if it's wood, it won't sink. It will always float. Right? Come on. Right? Now when Jesus said the word come, he gave Peter an authority or a power on that word come, that when Peter believed that word, he received the authority, and that authority worked over the law of gravity. तर अशें जालें की जेन्ना जेजून म्हणलें पेद्रू खरेपणीन एक मनीस तर उदकाचेर उबो रावलो जाल्यार उदकाचेर उबो रावंक जायना पूण तो बुडटा पूण जेन्ना जेजू पेद्रूक म्हणटा ये म्हूण ती पदवी आनी ती अधिकार पेद्रूक दिलो आनी जेन्ना तें उतर सोडटा तेन्ना जेजू तें उतर ये म्हणटा त्या उतरान पदवी आनी पदवी आसता अधिकार आसता. सो पेद्रू तें उतर ये म्हणटा तें सत मानता म्हणजे ती पदवी घेता ती अधिकार घेता आनी तो चलूंक लागता उदकाचेर. जो सोयंबा व्हरतो असो जायना एकलो कायदो आसा जंयसर तें पडटा बुडोवंक जाय आसलें पूण थंयसर तो बुडो ना कित्याक तेणी सत मारला म्हूण तें उतर जेजून दिल्लें तें तें उतर तेका चलूंक लायता उदकाचेर. So when Jesus said the word come, he did not just say the word come. He transferred his authority that he has right now, that is standing on the water, the same authority, he transferred it to Peter, and Peter, who believed that word, is exercising that Jesus-given authority over the same water that was going to pull him down. Now is standing over the same water. In the same way, Jesus is saying, when I speak, in the same way, Jesus is saying, when I speak to you my word, it is not just a word that I'm talking to you. I'm transferring you my power, my authority, so that just as I overcame it, you are also now going to overcome it if you only believe my word. जेजू ते उदकार उबो आसलो म्हणजे कायदो जो बुडपाचो आसलो ते कायद्या वयर जेजू पदवी घेवन आसलो अधिकार घेवन आसलो. सो जेन्ना जेजू हे पेद्रूक म्हणटा ये म्हूण तो फक्त ये असो उतर उलयना पूण जी पदवी ज्यो अधिकार जेजू भितर आसलो तो तो पेद्रूक दिता. आनी जेन्ना हे पेद्रू मानून घेता तेन्नाच की जेजू जे भाशेन ते उदकाचेर उबो आसलो तेच परी पेद्रूय त्या उदकाचेर उबो रावता. सो तेच भाशेन आमच्या जिवितान जेन्ना वादळ येता जेजू आमच्या सांगाताक उबो आसता ते वादळान तेच वादळान जेजू सांगाता हांवूय उबो रावून तें वादळ जैतिवंत जावंक शकता. हांव त्या वादळाचेर जेन्ना हांव ते उतराक ती पदवी जी जेजू म्हाका दिता ती सत मानता तेन्नाच की ते पदवेन ते अधिकारान जेजू सांगाता हांव ते वादळाचेर जैतिवंत जावंक शकता. So when Jesus said come, Peter, looking at Jesus, stepped out of the boat, his eyes only fixed on Jesus. The connection is on, he is able to walk on the water. Not that his intention is to walk on water, but his intention is to go to Jesus. तो जेन्ना जेजू म्हणटा ये म्हूण पेद्रूक, पेद्रू जेजूकूच पळोवन बोटींतलो भायर सोदता आनी तो चलूंक लागता. अशें न्हय की तेका एक आवडो आसतलो उदकाचेर वचूंक, पूण तेजें फक्त निर्णय ध्यान मन आसलें जेजूशी वचूंक. Hallelujah. So this scripture clearly shows us तर हें देवाचें उतर आमकां सारकें दाखयता a word as a power to transfer authority, to transfer power, to overcome even the natural laws. तर अशें आमकां शिकयता की उतरांक पदवी आसा, अधिकार आसा, कितेंच तुजे भितर दिवंक हे सैमा व्हरतो जे कायदे, सैमाचे कायदे आसा ते कायद्या वयर वचूंक. Let's say Peter had not to ask Jesus, and he looked at Jesus and he's saying, if you can walk on water, even I'm going to walk on water. And he had to jump. What would have happened? He would have gone down. So how did he get the power to stand over water? By the word. So how are you going to get the power to stand over your storm? By the word of Jesus, if you keep your focus on Jesus. Now look what happened. Okay, translate that. तर अशें न्हय की पेद्रूक तर खुशी आसली, जेजू तूंय उबो रावला उदकाचेर, हांवूय उबो चलतलो त्या उदकाचेर जाल्यार तो बुडटलो आसलो. पूण हिंगा खेरीत पयलीं दाखयता की तें उतर आसा, तें उतरान आसली ती पदवी जी पेद्रू भितर येता जेजू कडल्यान, तेन्ना की तो उदकाचेर चलता. तर हेच भाशेन आमचे जिवितान जेन्ना आटाविटे येता, वादळ येता, तेन्ना आमी उतर घेवन आसता, तेन्नाच की जेजू सांगाता आमी हे वादळांत फुडो करूंक शकता. आमचे पदवेन न्हू, आमचे पदवेन उबी रावल्यार आमी बुडटली, पूण देवाचें उतर घेवन उबी रावल्यार देवाचें उतर आमकां जैतिवंत दिता. But when he saw, but when he, you know, with our eyes we can see many things. तेन्ना ताणें पळयलें तेन्ना आमचे दोळे जायते कितें पळयतात. When he started, he saw Jesus, but now what is he seeing? He saw the wind, boisterous. पयलें पळयलें तेन्ना पेद्रून जेजूक पळयलें, उपरांत ताणें तें सगळें वादळ पळयलें. And the moment he saw the wind boisterous, he got cut off from the source, Jesus. The power that was flowing by which he was walking got cut off, and now came fear. So जसो तो तें वादळ आयलें, वारें आयलें, तेन्ना तें वारें जें आड्डता सारकें येता तेन्ना वादळाक पळोवन तो जो जेजू कडल्यान जो कनेक्शन जाल्लें तेजे भितर जी पदवी येताली ती थिंगासर आडकोन उरली, काट जाली. So in our life, when we go through trials, what do we see? Jesus or our problems? तर आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी आटाविट्यांतल्यान वेता तेन्ना आमी जेजूक पळयतात काय आमचे त्रासाक पळयतात? And our condition is just like Peter. आनी आमची गोत फक्त पेद्रू भाशेनूच जाता. The one who has the power to calm the storm is right next to you, and he's saying, keep your eyes fixed on me and on my word. And on the other side, the devil is using all our five senses, that is hearing, seeing, taste, smell, touch, all those senses he's using to draw us away from Jesus, away from the word, and make us doubt. And when he began to become afraid and doubted Jesus' word come, he began to sink. So in our life, we can start with strong efficiency or strong strength in faith and take quite a lot of distance, but we have not yet reached our destination. And all of a sudden, the devil can put so much of pressure on us that we can switch off faith and switch on fear. And now, the very thing that you are walking on is now going to kill you. See, in God's kingdom, faith is not temporary. It has to be continuous. It has to be constant. It has to be consistent. You cannot put the switch on and then off. And we have this tendency that when we come in the assembly of people of faith and when we pray, we get faith, we become strong. But the moment we get out of that place and we are alone, now we get into fear and doubt, and that's the time we find And beginning to sink, he cried out, saying, Lord, save me. Lord, save me. तर अशें म्हणटा भाव म्हणटा आमच्या जिवितान जेन्ना आटाविते येतात कोश्ट येतात तेन्ना आमी नेट्टान सुरू करतात आमच्या जिवितान पूण जायते फावटी चलता आसतनाच म्हणटा आमी जें कितें पेद्रू भाशेन जें कितें तो पळोवंक लागलो ते भाशेन आमी आमचे आटाविटे पळयतात आनी जो जेसू आसा कूत म्हणटा हांव तुमचे सांगाताक आसा ते आमी फोकस ताचेर काडटा तेन्ना की आमचे आमी बुडटात म्हणटा ते आटाविट्यान. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So has God given us the authority? The question is, are we exercising the authority? तर आमी ही देवान दिल्लो अधिकार उजार करता काय? And if we have not been exercising the authority, then who is supposed to exercise the authority? आनी आमी तर पदवी आनी अधिकार उजार करिना जाल्यार कोण हे अधिकार उजार करूंक जाय? Yesterday, something special happened to that sister over there. She had a lump in her mouth. तर कालच्या दिसा There were two, one. On both sides there were lumps. One was gone, one was there. One is still there. Okay. Wow, that's good. Praise God. So कालच्या दिसा भयणीचे पोल्यान भितर गालान जे गूण आसले ते गेल्ले. So yesterday you saw that the word was spoken. तर कालच्या दिसा आमी पळयलें उतर उलयल्ली. And now she can say, listen brother, I want to believe, but when I had a lump 5 years back, it was operated, a big one over here, and that one is gone, and that big one had left two babies, and those two babies are grown. One baby got knocked off yesterday, and one small one is still there. तर भयण म्हणटा आपल्याक सोत मानूंक जाय पूण पयले 5 वर्सां पयलें म्हणटा आपल्याक हिंगा गुंडाचें ऑपरेशन केल्लें. ऑपरेशन केले उपरांत आनी एक गूण भितर आयलें. कालच्या दिसाक एक गूण गेलें पूण तरी पासून आनी एक गूण आसा अशें ती म्हणटा. Now when the doctor operated your gland, did he have that sample to show you? Yes. Okay, good. Yesterday the Lord operated you. Do you have a sample to show everybody? You don't have the sample? It's gone. And you don't even know where. And no stitch marks, no bleeding, no pain, no anesthesia, and no money as well. Wow. Now, तर कालच्या दिसा भयणीचें ऑपरेशन जालें तेन्ना पयलें ऑपरेशन केल्लें तेन्ना दोतोरान तें सॅम्पल दवरलेलें पूण कालच्या दिसा ऑपरेशन जालां तेन्ना भयणी लागीं तें सॅम्पलूय ना, ना म्हूण स्टिचीसूय ना, ना म्हूण कांय ना, कांयच ना आनी पयशेय ना. देवाच्या राज्यांत operation. And this one is a nurse who is there for the operation and doing all the dressing. You see, our operation, NCH Hospital. Hallelujah. Hallelujah. Now, are you ready for the next one to go? तयार आसा दुसरे वचूं? Really? Oh, Father, in the name of Jesus, we know, Lord, that you are the source. Just as you said to Peter, come, and Peter believed that word. He believed that word, jumped into the water, did not even think for a moment. He was only focused on that word, come, looking at you. In the same way, Lord, right now, we look at you. Jesus, you said, all those who believe in you, not only the works that you did, we will be able to do, but much more greater works than what you did, because you are going to the Father. So Jesus, having received your authority and power, I speak to that lump in her mouth. In the name of Jesus, by the power of the Holy Spirit, be uprooted right from the root and go to the place that God has created for you, and you shall never ever come back again. In the name of Jesus Christ of Nazareth, we have received the word authority, we have spoken the word, and the word like a sword has gone into a mouth, chopped off that extra growth gland completely from the root and set her free. Lord, we thank you and we praise you for this quick surgery right now in our midst. In Jesus' name, amen. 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 Yeah, now you can put your hand and just check. It's there. It's not there. It's gone completely. Wow, that's good. It's not there. Can't feel. You just can't feel it. Little is there. It's become very small. Now you can feel little small. Now you say, you smallie. Say, you smallie, I'm talking to you. In the name of Jesus, get out. Get out right now. Hey, listen, you're looking at the water. Stop that hand. While praying also, she's looking. There, there, there. Stop that. Look to Jesus. Close your eyes and say, Jesus, you have given me power and authority to speak your word. So now, every word coming out of my mouth, my prayers have tremendous power, have tremendous power to destroy every work of the devil, to destroy every sickness and disease. I believe it. And therefore, I speak to that smallie, that lump in my mouth, in the name of Jesus. Get out, from the root, get out and go to the place that God has created for you. In the name of Jesus, I am healed. I am healed. I am healed. I am set free. Thank you, Jesus, for teaching me by the power of your word, authority is transferred. In your authority, I have spoken it, and it is done. It is done. In Jesus' name. Amen. Now check it. Now it's gone. Now you're sure. Yeah. Sorry? It's gone now. So she was watching her miracle yesterday on YouTube. Okay. She was stuck in the traffic. And she was not watching. I believe that. Okay, she was listening. Her testimony, how she got healed. At that time in traffic, the car had stopped. So she took her hand and put it on her lump, which was here. And she began to speak to it. In the name of Jesus, get out. Get out. Get out. In the name of Jesus, get out. And she could feel it becoming smaller and smaller. And now, when she got healed, she touched to see. It's not there. So, today Jesus is giving us a very powerful teaching that his authority, his power is transferred into your hands, into you, the moment you believe his word. So when Jesus said, come, he is giving Peter the same authority that now what I did, you can do it too if you believe my word and focus on my word and not on the wind. So as long as he was focused on the word, he was walking. The moment he got his focus off Jesus into and focus on his situation or wind, he began to sink. And the same thing Jesus is saying to everyone who's seated here. Might be you're going through some things. Now all that you and I got to learn is, how do I learn to focus on Jesus and His Word, irrespective of the situation going on in my life? And when we learn to do that, and it's not going to be easy, it's going to be a practice. But surely, the Holy Spirit is there to teach you. The question is, how much am I interested in learning? And if I'm interested in learning, I will keep on fellowshipping with the Holy Spirit. He will surely, surely teach you. Surely teach you. But the question is, are you seeking Him? And if you're seeking Him, surely He will teach you. NCH, New Creation Home, will be called a place where people come simple, learn the technique of focusing on Jesus, transferring the authority and the power, going back to the place where there's storm and coming and destroying the storm and coming back with victory. आयचे दिसाक आमकां खेरीत भाशेन उगडास देव हें शिकयता की कोण पोरी जेजूची जी पदवी आसा, अधिकार आसा, आमचे भितर ट्रान्सफर जाता, म्हळ्यार आमचे भितर वावर करूंक जाता जेन्ना तें उतर आमी सोत मानता तेन्ना. सो आमचे जिवितान जेन्ना आटा विटे येता, कितें आमी सोदता तें खरें जेजूक सोदूंक सोदतात काय आमी आटा विट्यान हे भिरांतीन बरोवंक सोदता, हें वावुरपाक हें आयज आमी सोदून काडूंक जाय. सो कित्याक हें घर जातलें जेन्ना तूं हांगासर येता, एक सिंपल मनीस कसो तूं येता पूण शिकता, हे न्यू नवी रोसनान तूं येता आनी शिकता, पवित्र आत्म्या लागीं तूं उलयता आनी जरी तर तुका ही आस आसा शिकूंक, हे अधिकार घेवंक, कशे भाशेन जेजून जे पिटराक अधिकार दिलो त्या उदकाचेर चलूंक, तोच अधिकार कशे भाशेन तुकाय जाय ही आस तर तूं घेवन येता ह्या जाग्यार जाल्यार पवित्र आत्मो तुका जरूर शिकयतलो. आनी नवी रचना अशी म्हूण तुमकां वळखून घेतली जी सादारण मनशां जी वेतात भायर संवसारांत वेतात आनी जेजूचो अधिकार, जेजूचें धनीपण घेतात, पदवी घेतात आनी नाश करतात सगळ्या संवसाराच्या वायटाचो. Hallelujah. The center will be called a training school where we train people that they can go and heal the sick, cast out demons, and set the captives free. तरी नवी रचना अशें इस्कॉल कशें जातलें जांगासर तयारी जाता भायर वचून सैताना मेळे आत्मे नाश करूंक, दुयेंसांक बरी, दुयें पिडेमतांक बरी करूंक. But the question is, are you going to be in the ship or are you going to be like Peter, taking the risk and saying, Lord, I trust you. I'm ready to step out of my comfort zone. I'm ready to get out of that ship and get into that water that's threatening me. And only those who make that decision, no longer to stay in the ship, but get out of that ship by faith, relying on Jesus and His word, are going to see the effect. But mostly, most of the people want to sit on the ship. That's why years have gone, retreats after retreats, still on the ship. But there are some who say, God, if He can do it, I can do it too. I'm ready to do it. I'm ready to step out in faith. I'm ready to practice what your word teaches me. I'm ready to rely not on my senses but on faith. These are the ones who are not only stepped out of the ship, you see evidence in their life how they have made an impact in people's life, and thousands of people who were once upon a time in captivity are set free. So it's all about you. It's not going to be all about God. No, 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 no. It's all about you. Do you want to remain in the ship and be full of fear? Or do you want to be like Peter, who stepped out? Might be he walked little. Might be he walked little and he sank. But something that he learned, he'll never forget all his life. And if he can practice it again and again, there's a time that you will walk over your sickness. You will walk over broken relationships. You will walk over all the threats that you get from the world. You'll walk over sin. You will walk over the pleasures of this world. You will walk over every temptation that the devil is giving, because now your focus is Jesus. Mama, one minute. How's Mama's hip? How are you? She's better. And you needed some hip replacement, isn't it? Come here, come here. Yeah, you translate. Get me two chairs. Just get me two chairs from there. जे भाशेन पेद्रू आपल्या ओड्यांतल्यान भायर सरलो ते भाशेन आमी पेद्रू भाशेन आमी भायर सरुया या त्या ओड्यानूच भिरांतून भरून रावया, कित्याक जेन्ना आमी भायर सरता जेजूचेर फोकस दवरता तेन्ना की जेजूचो अधिकार आसा, पदवी आसा ती आमचे भितर येता आनी आमी अशी पळयल्यान जायती जा जी कोण जेजू क्रिस्ताक मानून घेतला, आपलें मन जेजूचेरच थारायला, ते आमकेच भायर वचोन कितले जाणांचे घराबे तुटलोले मोडलोले साल्वार केले ते आमी पळयल्यात. तर आयज खेरीत भाशे आमी आमकांच विचारुया, कोण काय हांव ते बोटीनूच रावपाचो मनीस काय भिरांतीन भरोन काय निचय निर्णय केला काय? घडये जायत पेद्रू ते फक्त थोडे स्टेप चल्लोलो उदकाचेर, बट ते थोडेच पावलां जी कितें घेतलोले ताचे उद्देशी तो जायते कितें शिकलो, जायते कितें जाणां घेवन घेतलें. सो आमी तोच निर्णय करुया आयज देवाच्यो आमचे कसले आटाविटे जाय ती, कसले प्रश्न जाय ती, हांव ते देवाचेर उतराचेर जाय ती ते म्हजें दुयेंस, हांव ह्या दुयेंसाचेर जैतिवंत जातलो. नेटान येता अशें दिसता हें दुयेंस म्हाजेर, पूण हांव जेजूक चिटकोनूच रावतलो, हे उतराक चिटकोनूच रावतलो आनी जी पदवी आसा त्या उतरान, जे अधिकार आसा त्या उतरान, ते उतरा उद्देशी हांव ह्या दुयेंसाचो नाश करतलो. असली आमी जावं ह्या पेद्रू भाशेन. How long are you suffering from? What are you suffering from? What are you suffering from? I had a fall, and due to my fall, I broke my hip. You have broken your hip? Yeah. Okay. And what else? They have replaced that joint of mine. You already got that operated? Yeah, already operated. And it has been replaced? Yes. Okay. And it's still not right? I'm not so really comfortable. Yeah, okay, comfortable okay, with okay, my walk. Okay. And when was this operation done? Almost 3.5 months back now. 3.5 months back. Okay. Do you believe in a miracle? Definitely. Yeah? Okay. Put your hand, put your legs on this chair. Doesn't matter for the chair, shoes. No, no problem. Okay. You can remove them? If you can remove them, it's okay. ह्यो भाव पडलेलो आनी 3.5 म्हयने जाले ताचें ऑपरेशन केल्लें. भेंडाचें जें हाड आसा तें तुटलोलें, पूण तें दोतोरांनी परतून तें जाग्यार घातलां. पूण तरी आसतना ऑपरेशन करून पासून ताका ती ताचो वावर जो करूंक जायना सारको. Praise God. Did Jesus say the word come? जेजून म्हणलें तें उतर यो म्हूण. Now we know in the natural that no person can walk on the water. सैमा प्रमाणे आमी जाणात की कोणूच मनीस उदकाचेर चलूंक जायना. But when Jesus said that word come, पूण जेन्ना जेजून तें उतर उलयलें यो, that word come had the power to go beyond the law of gravity. जेन्ना जेजू तें उतर उलयलो तें उतराक पदवी आसली स्वयंबा वर्तें करूंक, कायदे ते स्वयंबाचे कायदे मोडून स्वयंबा वर्तें करपाक. So in the name of Jesus, तो जेजूच्या नांवान, do we now have authority, or is God going to give us authority, or has He given us the authority? तो जेजूच्या नांवान आमचे लागीं अधिकार आसा काय देव आमकां अधिकार दितलो? He has given us the authority. जेजून आमकां अधिकार दिला. So can we also talk to this bone which has got damaged? तर आमी ह्या हाडांशी उलोवंक शकता जी बिगडल्या त्या हाडांशी. Do you believe that? Yes. So your bone was broken. Yeah, it was broken because the doctors told me. So they put some rod or something? They put a joint. They put some joint there? Yeah, with a rod. With a rod. I believe so, because I didn't want to know about the operation. Okay, In fact, okay. I didn't want to go for operation. Okay. Now, can you just close your eyes and concentrate on Jesus? The same Jesus who spoke to Peter, come, that same Jesus is going to speak to you now. Go ahead, Brother Bento. I called you to heal him. Lord, with the authority that you have given me. Say it clear words, brother. Jesus, in your name, I speak to his vertebrae, his spinal cord, his disc, his pelvic bone, and his pelvic bone. At this moment, be reconstructed, realigned. Jesus, I also speak to all his nerves, to ligaments, tendinites, and joints. And as at this moment they are being realigned, readjusted, I speak to all his sicknesses and pains and whatever the readjustment that he makes. In the name of Jesus, I command all his sicknesses to get out from his body at this moment. And Jesus, I believe at this moment, and so does my brother, that he is totally, totally healed. Hallelujah. Do you see anything different? Okay. It's feeling lighter. Okay. Okay. Lord Jesus, I speak to these bones that were damaged. Hey bones, I'm talking to you in the name of Jesus. Be aligned, be recreated. Yes, yes, yes. Power of God flow, Spirit of God flow. Yes, be recreated now. All you bones, come on, come on. Receive life. Just like Ezekiel spoke to the dry bones and they receive life. I speak to these bones, receive life. I speak to these joints, receive life. The power of God flow, yes. Stretch it, yes, good, yes. Good, good. Yes, stretch yes, it, yes. Come on, stretch it, stretch it, yes. Hallelujah. Beautiful, thank you, Jesus. Come on, do it again. Yes, that's the life. Flow, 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 flow. Be loosed, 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 loosed. Muscles, loosed. Just bring the chair a little in front. Loosed, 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 completely loosed, completely relaxed. Nerves, nerves, life flow through the nerves. Flow, flow, ligaments, tendons, muscles aligned in the name of Jesus. Spirit of God, thank you for the surgery. Whatever was wrong, you have set it right, and all this is your glory. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen. It's finished. Amen. Come on, stand up. It's okay. It's okay. It's okay. Yeah, finished. Come on. Now walk straight in the name of Jesus. Keep saying, thank you, Jesus. Come on, walk straight. Come on, walk straight. Come back. Now take up bigger steps. Take bigger steps. Come on. Walk. Keep saying, thank you, Jesus. Keep saying, thank you, Jesus. Those words have got power. The operation is still going on. Keep saying, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Now, take the step of faith like Peter. Walk faster. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Walk faster. Walk faster. Walk faster. You can walk much faster, like Peter. Come on. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Now, do you find any pain there? No pain. There is a difference in your level? Yeah, much difference. In your level. I came from this. Yes. Now, do you find one leg longer than the other one? No. Nothing like that? You find it equal? Yeah. Okay. At first, I used to find this leg, which I have broken, was little longer. Just say that. Before I was prayed over, my leg that was operated was little longer. I used to feel when I used to walk. You would feel like going up and down. Yeah. And now, do you find it equal or is it still little remaining? Now it is the same. Same. Yeah, that's, and the pain is not, pain means the discomfort is not there. Father, in the name of Jesus, I'm talking to this pelvic bone. Yeah, Spirit of God, flow. Pelvic bone, I command you in the name of Jesus, curve inwardly right now. Right now. Right now. All the discomfort, be gone. Be gone. Be gone. Flow. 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 Yeah, that's God's power. Yeah. Yeah, it's happening, it's happening, it's happening. Flow, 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 flow. The alignment is taking place. Wow, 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 wow. Thank you, Lord. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You could not do that. I used to not do it. Yeah, I know that. Yeah. Now, I did not move your hip. No, by itself. Yeah, by itself. That's the power of the Holy Spirit was aligning. And you did you get the tuck tuck? No, I didn't feel anything, but I could move. I just went on moving. Yeah, just put the mic, brother. In the beginning, I could not move, and I used to walk straight, and I didn't want to move because of my operation. Yeah. But now, when Brother Johnson prayed over me... But I did not make you move. No, by myself, I started moving on the right side, and then I went on the left side. That was easy for me. And now you can move all around. Nothing is there. Come on. Ha ha! You could not do that. And now you can walk. It's all over. It's all over. Come on, give me a good hug. पयलो भाव चलतना स्ट्रेट चलतालो आनी जे बेणाचे जे हाल आसा तो हालोय नासलो, पूण आयज आतां चलतना मागणें केले उपरांत तो आख्खेच आपले बेणाचे हाड आसा ते हालोवन तो चलोवंक लागलो. In fact, I didn't come here for a healing. भाव हिंगा पेकोवणेक येवंक नासलो. Yeah, because I wanted the healing of my soul. भाव And what is the healing of my soul is, what is the healing of my soul is, I saw my Jesus suffering on the cross. And Jesus came and did everything, but the greatest miracle, the greatest sacrifice he did, he died on the cross. The sufferings he took all the way till he was crucified. It was only because of my sins and sins of the whole world. And I came to come out of sin. Because I know sin is sin, and I'm not going to justify on sin. But God gave me a healing. भाव म्हणटा आपूण हिंगा कुडीचे पेकोवणे पासत येवंक ना, पूण मनाची आत्म्याचे पेकोवणे पासत आयिल्लो, कित्याक आपूण जाणा म्हणटा आपूण पातकी म्हणून आपूण आपलो ते नितळ करूंक तो आयलो कित्याक जेजू आमच्या पातका पासत मेलो आनी सगळें सोंसलें तर हो निश्चय घेवन हो निर्णय करून तो आयलोलो आपल्या ओत्मीक पेकोवणी घेवंक पूण जेजून ताका दिताना ताची कुडीची पेकोवणी दिली. Hallelujah. Now, I met this brother yesterday evening when the service got over. कालचे सांजचे भाव त्या भावाक मेवलो रिट्रीट काबार जाल्लें तेन्ना. And he said, I got a broken hip. आनी भावान सांगलें आपूण मोडलोलें तुटलोलें आड आसा I said, भेंडाचें. I'm not touching you now. भावान सांगलें हांव आतां तुका हात लायना. I will touch you tomorrow. हांव फाल्यां तुका हात लायतलो. You come tomorrow. तूं फाल्यां यो. Come with a preparation. तूं तुजी तयारी करून यो. Because my God is glorified when everybody can see the miracle. कित्याक कित्याक भाव म्हण My God is glorified. कित्याक भाव म्हणटा आमचो देवाक मोहिमा मेळटा सगळ्याच्या फुड्यान. And now when you saw what happened right before your eyes, आनी जेन्ना how many तुमी of you by seeing they saw, and we did not see Jesus with our eyes, but we can see the work of Jesus. You know, when I touched him, I could actually feel cut, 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 cut going, and his bones started moving. I could feel that, and he began to move. Now that's not what I did. I just gave him the power. Like I said, power, authority is transferred, So the power was moving, and I could get that cut, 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 and he began to move. He began to move. By the time he moved all round, every alignment which had gone wrong, set right. Now he's walking as if nothing had happened. आनी तुमीच तुमच्या दोळ्यांनी पळयलां की ते भाशेन ते सिसांनी थिंगा पळयलो जेजूक तेच भाशेन आमी हिंगा जेजूक पळयंक ना पूण ब्रादर जेन्ना भावाच्या भेंडाचेर हात दवरतालो तेन्ना तो पदवी जेजूची ताचे भितर पदवी आसली ती ताणें ते भावा भितर घातली आनी हें जाताना थिंगा भाव म्हणटा आपल्याक आवाज आयकूंक येयलो ते हाडांचो काट काट जाता तो आवाज आयकूंक येयलो म्हणटा. Now, just as the wind was boisterous, the pain in his bone was boisterous. And even if he has to move this side, he has to move like this and not like this. So जे भाशेन ते वादळ येतालें ते वादळान त्रास सापडलेलो तेच भाशेन हे भावाचें जेन्ना तें हें आसलें भेंड आसलें ताका सहजकायेन तें जायनासलें सुसेगाद म्हळ्यार स्टिफनस आडकून अशें उरतालें जायनासलें ताचें आनी तें जावंक लागलें ताचे भितर. He has been operated. ताका ऑपरेशन केल्लें. Replacement has been done. परतून हाडां जॉयंट थिंगा केल्लीं. But when Jesus does the job, he does it perfect, no problem at all. But Hallelujah. जेजू जेन्ना So we are going to worship the Lord. Hallelujah. This is the time all the Jericho wall comes down. This is not just banging. This is a trumpet, like the Israelites when they went for war and they got a victory. They would blow the horn and people would know it's victory! It's victory! Woo! Come on! Woo! Hallelujah! Hallelujah! तर येदे वेळार सगळे किल्ले आसात ते मोडोन वेतात आनी हे जे आमी उयेल्यो बोब मारता ते बेश्टेच न्हू पूण सगळे जे किल्ले आसात दुयेंसाचे पिडयेचे किल्ले आसात ते मोडोन वेतात. जे भाशेन पॉल आनी सिलास जेन्ना देवाक आर्गां वखाणे दितालो तेन्ना तांकां ते प्रिजनांतले जेलींतले भायर सरोंक नाका आसलें कित्याक देवाची मोहिमा इतली आसलेली. सो तेच भाशेन जेजू हांगासर वावर करूंक सुरू केला आनी तो वावर तो चालू करीत आसा सगळ्यांक आमकां सुटका दिवंक. I need you more, more than yesterday. I need you more, More than words can say. more than words can say. I need you more than ever before. than ever before. I need you, Lord. I need you more. I need you more. Come on, everybody, lift your voices and sing. Come I on. need you more. More than yesterday. More than yesterday, I need you more. More than words can say, I need you more. Than ever before. Than ever before, I need you, Lord. I need you. One more time, please. One more time. I need you more, Lord. I need you more. More than yesterday. More than yesterday, I need you more. More than words can say, Lord. More than words can say, I need you more. Than ever before. Than ever before, I need you, Lord. I need you, Lord. One more time, please. I need you more. Come on, everybody. More than yesterday. I need you more. More than words can say. More than words can say, I need you more. Than ever before. Than ever before, I need you, Lord. I need you, Lord. More than the air I breathe. More than the air I breathe. More than the song I More sing. than the song I sing. More than the next heartbeat. More than the next heartbeat. More than anything, Lord. More than anything, Lord, as time goes by, I'll be by your side. I'll be by your side. Because I never want to go back 'Cause I never wanna go back to my old to life. my old life. More than the air I breathe. More than the air I breathe. More than the song I More sing. than the song I sing. More than the next More heartbeat. than the next heartbeat. More than anything. More than anything. And Lord, as time goes by, I'll be by your side. I'll be by your side. Because I never want to go back. 'Cause I never wanna go back to my old life. Come on, say it again. More than the air I More than breathe. the air I breathe. More than the song I More sing. than the song I sing. More than the next heartbeat, More Lord. than the next heartbeat. More than anything. More than anything. Lord, as time goes by, I'll be by your side. I'll be by your side. Because I never want to go back. 'Cause I never wanna go back to my Come on, old come on, lift your life. voices and say, more than the air I The breathe. air I breathe. More than the song I sing. More than the song I sing. More than the next heartbeat. The anointing than is the here. The next anointing is here. Come on, sing it. Sing it, sing it. More than anything. And Lord, as time goes by, I'll be by your side. I'll be by your side. Because I never want to go back 'Cause I never wanna go back to my old to life. my old life. I need you more, More than yesterday. more than yesterday. I need you more, More than words can say, Lord. more than words can say. I need you more Than ever before. than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. Focus on Jesus and talk to Jesus. Come on. Need you more, Not on your storm, not on your healing, not on deliverance. more than Come on, look at Jesus and tell him. I need you more, More than words can say, Lord. more than words can say. I need you more Than ever before. than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. I need you more, more than yesterday. I need you more, more than words can say. I need you more. We give you the highest praise. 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 Lift your voices and sing. We give you the highest praise. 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 More than the air I breathe, more than the song I sing, more than the next heartbeat, more than anything, Lord, as time goes by, I'll be by your side. 'Cause I never wanna go back to my old life. More than the air I breathe, more than the song I sing, more than the next heartbeat, more than anything, Lord, as time goes by, I'll be by your side. 'Cause I never wanna go back to my old life. I need you more, more than yesterday. I need you more, more than words can say. I need you more than ever before. I need you more. I need you, Lord. I need you more, more than yesterday. I need you more, more than words can say. I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. I need you more, more than yesterday. I need you more, more than words can say. I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. We give you the highest praise. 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 Come on, everybody, come on, everybody. We give you the highest praise. We give you the highest praise. Come on. We give you the highest praise. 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 We give you this brother? Who has brought this brother? This brother has come with whom? Yeah, please come here. Tell us something about this brother. Come, come, come. This brother was not able to stand, and you just saw what happened right now. Yeah, tell me. Praise the Lord. Yeah. He met with an accident some 3 years back. Okay. And he was in a coma. Okay. After his all brains were in the stomach. Okay. Removed and operated in the stomach. 3 वर्सां पयलें हे भावाक म्हणटा एक्सिडंट जालो आनी तो कोमान आहलो. तेजे तोकलेक मार लागलो आनी पोटाचे सगळे गांयदोळाचे कितें आसा ते सगळे मार लागलेलो. And after 4 months he was discharged. 4 म्हयन्या उपरांत ताका डिस्चार्ज दिल्लो. And he couldn't walk. He was not able to walk. He was not able to do anything. He was like a vegetable. Yeah. भावाक लागीं हालोवंक जायना, चलोवंक जायना, एकली वेजिटेबल कशें तो बेडार हातुणार आसलो. And he has 2 small kids. हे भावाक 2 धाकटी भुरगीं आसात. Only wife and 2 small kids. Wife used to work, and there was a lot of trouble in his house. हे भावाक 2 भुरगीं आसात, बायल आसा आनी ती बायल वावर करताली आनी जायतो त्रास ताचे घराब्यान आसा. I don't know whether he can understand Konkani or Hindi. He is my neighbor. With my faith, I brought him here. भाव म्हणटा आपणाक. And praise the Lord, he's been healed. Thank you, Jesus. भाव म्हणटा भावाक कोंकणी हिंदी सजमता ते आपणाक खबर ना कित्याक तो आपलो शेजारी म्हणटा आनी आपल्या भावार्थान ताका हांगा हाडला म्हणटा. That shivering what is going on is God's anointing on you. Do you want to serve God? Yes. Yes? Yes. Father in heaven, I thank you for the compassion that this brother had, that he brought his neighbor here in a state that he could not even stand. And Lord, he came believing, bringing his neighbor, and he could see with his own eyes now that the neighbor is totally touched. He's walking, he's lifting his hands, he's doing everything, and this is your glory, Lord. Father, thank you so much for touching him, healing him. And Lord, I thank you for his faith that he has brought this brother to this place. In the same way, Lord, let him go and reach out, and through his hands, Lord, let there be signs, wonders, and miracles, because you are not respecter of people. There is no partiality in your kingdom. If you did it for me, you are doing it for him, and you are doing it for every one of us. Lord. Praise the Lord. Lord, Lord, teach us, Lord, teach us to reach out to more and more people. And Lord, this is not just a song. This is our prayer. I need you more. Let's sing it one more time and worship the Lord. He is here. And this is a time He wants to fill you with His love. He wants to change your life. Come on, let's sing it together. I need you more, Lord, more than anything. I know what must be happening to her, because she saw him here. She saw his condition, and then she sees him absolutely healed right before her eyes. And she's saying, God, this is so real. Jesus, you are so real. You are living. Your word has got power. And that power is in the word. And when we believe that word and speak it to the bones are healed. Hallelujah. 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 Let's sing it again. Let's worship the Lord. I need you more, more than yesterday. I need you more, more than words can say. I need you. want to go back. 'Cause I never wanna go back to my old life. More than the air I breathe, More than the song I sing, more than the song I sing, more than the next heartbeat, more Lord, than the next heartbeat, more than anything. More than anything, Lord, as time goes by, I'll be by your side. I'll be by your side. Because I never want to go back. 'Cause I never wanna go back to my old life. I need you more. Everybody. More than yesterday, I need you more. More than words can say, I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. Can we sing without the music? I need you more. Beautiful. More than yesterday, I need you more. More than words can say, I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. One more time. I need you more. More than yesterday, I need you more. More than words can say, I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. More than the air I breathe. More than the air I breathe. More than the song I More sing. than the song I sing. More than the next heartbeat. More than the next heartbeat. More than anything. More than anything. And Lord, as time goes by, I'll be by your side. I'll be by your side. Because I never want to go back. 'Cause I never wanna go back to my old life. More than the air I breathe. Come More on. than the air I breathe. More than the song I sing. More than the song I sing. More than the next heartbeat. More than the next heartbeat. More than anything. More than anything. And Lord, as time goes by, I'll be by your side. I'll be by your side. Because I never want to go back 'Cause I never wanna go back to my old to life. my old life. I need you more. I need you more. More than yesterday, I need you more. More than words can say, I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. One last time. I need you more, more than yesterday. I need you more, more than words can say. I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. Last line. I need you more, more than yesterday. I need you more, more than words can say. I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. I need you, Lord. Come on, sing that. I need you. Come on, sing that line. Sing that line, please. I need you, Lord. I need you, Lord. I need you, Jesus. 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 I need you, Father. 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 Spirit. I need you, Holy Spirit. I need you, Holy Spirit. Come on, everybody. I need you, Holy Spirit. I need you, Holy Spirit. One last time. I need you, Holy Spirit. I need you, Holy Spirit. Come on, let's give the Lord a big hand of praise. Come on. Hallelujah. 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 Hallelujah.